يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين مسلمين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فارج على المسلمين نسألك وليقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيب فانظر إلى المؤمنين نظرة تزيل العناء عنا وتدني المنى منا وكل الهنا نعطاه في كل حين سلك بجاه الجدود وليقيم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يزيح كل الحرام يقهر كل الطغام
يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين. رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على مر السنين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي آمين. عطاك ربي جزيل وكل فعلك جميل وفيك أملنا طويل فجد على الطامعين. يا ربي ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق فامنن بفك الغلاق لمن بذنبه رهين. واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذين. واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام
وزاد رشح الجبين ثم الصلاة والسلام على شافع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا Nabiyuna sing tarik tong make speaker. Iya ya. Terus Nabiyuna amirun nahi fala ahadun
غير fasimi. Atas tadi jangan dirobah-robah. Daiman tas ala Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Para jamaah yang mulia, alhamdulillah kita pada saat ini kedatangan tetamu yang mulia dari kota Tarim, Hadramaut, Yaman, yaitu beliau adalah sebagai khalifah Munsib Huraidah. Huraidah itu satu wilayah yang di situ banyak sekali para habaib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Munsib itu kepala suku, ya, yaitu ayah dari beliau. Nah, beliau ini adalah sebagai khalifahnya, yaitu yang ke-1 Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Attas, hafizahullah ta'ala wa ra'ah. Yang kedua adalah Al-Habib Haidar bin Abdullah Al-Attas, hafizahullah ta'ala wa ra'ah, yang mana beliau berziarah kepada kita semua. Alhamdulillah memberkahi kita semua, memberkahi Indonesia ini. Alhamdulillah, kita doakan para habaib kita, ya, para ulama-ulama kita, semoga oleh Allah dijaga dari segala kejelekan, ditinggikan derajatnya oleh Allah, dan terus dikasih kekuatan, keafiahan, keistiqomahan di dalam membimbing umat, di dalam mendidik umat, di dalam mentarbiyah umat kepada segala hal yang Allah cintai dan yang dicintai oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, kepada segala hal yang Allah ridhai dan yang diridhai oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kita saat ini insyaallah akan menerima tausiah-tausiah, nasihat-nasihat dari beliau berdua yang insyaallah akan diterjemahkan oleh Al-Ustadz Busami, ya, dari Jakarta. Kita persilahkan kepada min al-awwal antum wala la بتكلم عن حبيب حيدر. حبيب حيدر بعد آخر بعدين. Baik. Nah, sekarang kita akan mendengar tausiah-tausiah dan doa dari Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Attas. Falyatafaddal mashkura wa ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المعهد والمكان المبارك، والذي تقام فيه دروس علمية من القرآن وكذلك من السنة، الأحاديث والتصوف والفقه. الحمد لله أن الله سبحانه وتعالى وفق الحاجي هذا لإقامة هذه الدروس، وجعل هذا المكان منارا للعلم وللنفع والانتفاع ونفع البلاد والعباد. Beliau tetamu kita yaitu yang mulia Al-Habib bin Munsib Habib Muhammad bin Abdullah bin Ali Al-Attas, yang merupakan keturunan nasabnya menyambung kepada Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, sahib kitab Tazkirun Nas, kemudian nyambung lagi kepada sahibul ratib Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Beliau memulai daripada nasihat beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat di pondok pesantren yang penuh dengan keberkahan ini, yang mana didirikan di pesantren ini diajarkan berbagai macam seni ilmu syariah, dari mulai seni ilmu membaca Quran dan tentang ilmu Quran, kemudian ilmu tauhid, kemudian ilmu fikih dan ilmu-ilmu yang lain yang bermanfaat buat agama dan negara ini, yang mana diasuh oleh guru kita yang mulia Da'inullah Abuya Ki Muhyiddin Abdul Qadir Manafi, yang mudah-mudahan dengan apa yang beliau disampaikan yang menjadi manara ilmu, yaitu beliau menyampaikan sehingga bermanfaat buat kita semua, bangsa dan negara kita. جزاه الله خير شيخنا محي الدين، حفظه الله ورعاه ووفقه الله لهذا الخير، ولكي يتعلم أهل القرية وأهل المنطقة ما وجب عليهم من علوم الشريعة. ولذلك وجب علينا، لأنه وفر لكم وسائل كانت غير متاحة لغيركم، وهو تعليم الشريعة وعلوم الشريعة. ولذلك وجب علينا وعلى أولادنا وعلى زوجاتنا الكبار والصغار أن يتعلموا تلك العلوم الشرعية. Dan kita meminta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan Allah membalas kebaikan daripada guru kita Da'inullah Abuya Ki Muhyiddin yang telah menyampaikan apa-apa daripada ilmu syariah dan apa-apa yang kita jumpai dari beliau, yang kita bisa dapati dari beliau dari ilmu-ilmu syariah yang disampaikan. Maka wajib bagi kita ketika dengan keberadaan beliau kita ambil ilmu tersebut, ilmu syariah tersebut bagi kita, kemudian keluarga kita, istri dan anak kita yang besar, yang kecil. Mudah-mudahan dengan apa yang kita ambil dari beliau ini bisa dijadikan menjadi hal yang baik yang kita ambil dari tempat ini, mantikah ini, sehingga kita bisa amalkan dan bisa kita sebarkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، ولذلك فرض وواجب علينا أن نتعلم ما هو الواجب علينا في هذه الحياة الدنيا، وكذلك نتعلم الأمور الشرعية من معاملات ومن كل ما يعلمنا ويفقهنا في الدين. Dan bahwa beliau mengutip satu hadis Nabi Muhammad SAW bahwa menuntut ilmu itu wajib bagi setiap muslim yang laki-laki dan muslim yang perempuan. Oleh karenanya kita ini juga setelah kita mendengar hadis ini wajib bagi kita di dalam mempelajari ilmu tersebut, ilmu syariah tersebut. Dan kemudian beliau mengatakan ilmu yang mana wajib bagi kita adalah ilmu yang kita belajar dengannya kita mengetahui tata cara ibadah, yaitu fikih. Kemudian ilmu-ilmu yang diwajibkan di dalam ilmu syariah, maka saat itu kita itu juga wajib hukumnya
untuk mencari ilmu tersebut, sehingga kita bisa mengamalkan ilmu tersebut. Bahkan di dalam ilmu tersebut juga ada bab muamalah yang perlu kita pelajari dan kita ketahui dalam kehidupan sehari-hari yang kita diwajibkan di dalam kehidupan dunia kita. وإذا تعلمت هذه العلوم الشرعية وجب عليك أن تعلم بها أولادك الأولاد. وإذا ذهبت إلى أي مجلس علم وجب عليك أن تأخذ أولادك لذلك المجلس لكي يستفيدوا ويتعلموا المسائل الفقهية والشرعية، لأنك أيها الأب وكذلك أيتها الأم إنكم مسؤولون عن أولادكم وبناتكم، ولذلك تكون قدوة لهؤلاء الأولاد والبنات. فالابن والبنت تقلد أباها ويقلد أباه وأمه في ذلك، فإن كان الأب صالح وكل همه تعليم العلم والذهاب إلى المساجد وكذلك فعل الخير قلده أبناءه على ذلك ومشوا عليه، وإن كان وكذلك الأم كذلك. أما إذا كان يتبع الأب ويذهب إلى أماكن اللهو وأماكن السوء، فالابن سوف يتعلم ويقلد أباه أو أمه في ذلك، ولذلك هم قدوة الآباء قدوة الأبناء. Dan begitu juga ketika kita telah merampungkan menyelesaikan kewajiban kita di dalam mengambil ilmu, menuntut ilmu, maka kewajiban kita selanjutnya adalah mengajarkan ilmu tersebut kepada anak-anak kita dan kepada istri-istri kita, keluarga kita. Sebab seorang ayah dan seorang ibu, dia adalah sekolah pertama bagi anak-anaknya, dan tidak boleh ketika seorang ayah dan ibu itu melihat bahwa dia sudah mengetahui akan sesuatu hal perkara ilmu syariah, ilmu tazkiyah, kemudian dia tidak ajarkan kepada anaknya, maka dia tidak boleh seperti itu. Begitu juga setelah kita ini mengambil ilmu di sini, kemudian kita pergi ke tempat lain, kita hendaknya mengambil kesempatan yastafid dari ilmu dari tempat lain tersebut untuk kita ajarkan kepada anak-anak dan keluarga kita. Sebab anak-anak kita yang laki-laki maupun yang perempuan, dia akan bertaklid kepada ayah ibundanya. Apabila dia dapati ayahnya adalah orang yang soleh, orang yang benar-benar mengamalkan sesuatu hal yang soleh, bahkan dia lihat ayahnya memberikan contoh ke masjid, maka anak tersebut tidak akan jauh, dia akan bertaklid mengikuti ayahnya. Sebab ayah dan ibu bagi seorang anak adalah qudwah, teladan yang akan dia teladani, yang akan dia ikuti. Apabila seorang ibu dan ayahnya itu kebalikannya, bukan menjadi ayah dan ibu yang teladan, dia pergi ke tempat-tempat yang tidak baik, ke tempat-tempat yang bukan di situ ada majlis ilmu, maka kemanakah anak itu mengikuti kalau bukan ayah dan ibundanya? وجب عليك أن تعرف ما هو واجب عليك في هذه الحياة الدنيا وما هو منهي أو تنهى عنه في هذه الحياة. يكون لك هدف في الحياة، يكون لك هدف أمامك هو فعل الخير وعباد الله سبحانه وتعالى والسير على سير الحبيب المصطفى واتباع منهجه الصحيح، تجنب المعاصي والنهي عن المنكرات. هذا إذا كان هدفك فأنت ناجح في هذه الحياة، والله ييسر لك جميع أمورك في حياتك الدنيا وفي الآخرة، وتكون صالح من الصالحين ويتبعك من هم أصدقاؤك أو أقاربك إذا وأولادك يقلدونك في فعل هذا الخير. Dan beliau juga mengatakan bahwa kita ini hendaknya mengetahui apa kewajiban-kewajiban kita manakala kita hidup di dunia. Bahkan bukan hanya kewajiban, apa sih yang dilarang oleh Allah sehingga larangan tersebut kita tidak kerjakan dalam kehidupan dunia kita, sehingga kehidupan kita tuh kita tahu betul tujuan hidup kita kemana arahnya. Kemudian kita berjalan
pastikan bahwa perjalanan kita dalam kehidupan kita ini dengan Syiarul Mustafa Muhammad SAW, yaitu yang kita jalankan adalah perjalanan Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan kita, sehingga kehidupan kita perjalanannya adalah perjalanan Nabi Muhammad, manhajnya manhaj Nabi Muhammad, maslaknya adalah maslaknya orang soleh, bukan orang yang di luar itu, sehingga kita menjadi orang-orang yang benar-benar bertanggung jawab dan bisa mencapai target dan tujuan hidup yang dijalankan, yang dicontohkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW. قال صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. فأنت أيها الأب راع ومسؤول عن الزوجة وعن الابن وعن البيت في كل أو في هذه الحياة. وجب عليك أن تعلمهم ما هو الصح وما هو الطريق الصحيح وما هي العلوم الشرعية، سواء في الفقه وفي الحديث وفي علوم السيرة. تعلمهم ما يربطهم بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وبأخلاقه وبمنهجه وبسيره، وتعلمهم الآداب النبوية، وكذلك تعلمهم ماذا فرض الله عليهم في هذه الحياة من صلاة وعبادة وزكاة وصوم وحج. كل ذلك واجب على الأب لأنك مسؤول. إيش معنى مسؤول؟ سوف تسأل يوم القيامة، يسألك الله عن هؤلاء. هل ربيتهم التربية الصحيحة؟ هل أديت حق التربية وتعليمهم؟ واجب عليك أن تعلمهم لأنك أنت المسؤول. وإذا أهملتهم ستسأل لماذا أهملتهم ولماذا لم تعلمهم هذه الأخلاق وهذه العبادات والأمور هذه التي تقربك إلى الله سبحانه وتعالى. Dan beliau mengatakan, mengutip satu hadis, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kalian ini adalah pemimpin, dan pemimpin itu akan dipertanyakan dan dipertanggungjawabkan akan kepemimpinannya. Nah, kemudian kalian ini adalah mas'ul, penanggung jawab, ya. Atas siapa? Atas istri kalian. Atas siapa lagi? Atas anak kalian. Atas siapa lagi? Atas rumah tangga kalian. Sehingga dengan kesadaran bahwa kita ini bertanggung jawab terhadap istri, anak, rumah tangga, maka hendaknya kita ini memperhatikan sekali hal-hal, aspek-aspek yang memang betul harus kita perhatikan yang berkaitan dengan rumah tangga kita, dengan anak kita, dengan istri kita. Tanyakan kepada diri kita sekalian, apakah kita telah mengajarkan mereka tentang ilmu-ilmu yang diwajibkan, ilmu fikihkah, ilmu tasawufkah, ilmu-ilmu syariah yang lainkah? Dan tanyakan kepada kita, apakah benar kita telah mendidik mereka dengan didikan yang terbaik? Tanyakan kepada kita, apakah benar kita telah mengajarkan adab kepada mereka dengan baik? Sehingga hal-hal yang semacam ini nih, setelah kita ajarkan, setelah kita didik mereka, setelah kita ajarkan adab kepada mereka, setelah mereka mengetahui daripada ilmu syariah, maka itu adalah memang yang diinginkan oleh Allah dan Nabi Muhammad SAW. Engkau mendekatkan mereka kepada Allah, engkau mendekatkan mereka kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau ditanya, ya, bahwa kita ini adalah mas'ul, apa itu makna mas'ul? Yus'alu, kamu bakal ditanya, yus'alu an, tentang zaujatak, tentang istri kamu, an ibnak, tentang anak laki kamu, an banatak, tentang anak-anak perempuan kamu. Bagaimana keadaan mereka? Apakah mereka nih qad addait, apakah mereka telah menunaikan kewajiban mereka kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah mereka ini telah menjalankan adabnya Nabi Muhammad SAW? Apakah mereka mengerti itu ilmu-ilmu syariah? Maka pertanyaan ini ketika nanti akan ditanyakan di yaumil qiyamah, bahwa kamu ini sudah terbukti menjalankan itu, kamu tahu tujuan hidup yang Allah inginkan dan Nabi Muhammad inginkan, tiada lain engkau ini mendekatkan mereka kepada Allah dan kepada nabinya Nabi Muhammad SAW. فأنت مسؤول ولن يسألك الله عن صديقك، عن أخوك، عن جارك، عن هذا البعيد، لأنك لست مسؤول عنهم، أنت مسؤول عن أولادك. وإذا وجب عليك أن تعلمهم وتعمل لهم، تربيهم على أن يعملوا لهم ورد من القرآن العظيم
كلام الله سبحانه وتعالى يوميا، ولو أنك أنت تعمل لك حلقة مع أولادك وتقرأ صفحة، كل واحد يقرأ صفحة من القرآن هذا يوميا إلى أن تختم. كل واحد يقرأ، اللي إذا كان صغير يعرف يقرأ آية، اللي بعده يقرأ آيتين، وهكذا تعمل لك ورد من القرآن الكريم لتحصل تحصل البركة من الله سبحانه وتعالى في الأولاد وفي المال وفي الرزق، ويكون البيت فيه تدوم دائما يكون قراءة القرآن في هذا البيت تتنزل فيه الرحمات. كذلك تعليم الأولاد الذكر والاستغفار والصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، هذه كلها تربيهم على هكذا من الصغر إلى أن يكبر فيهم ذلك وينشأ فيهم وفي أنفسهم ويتعلمون ذلك. Kalian ini adalah penanggung jawab bagi mereka. Kalian ini tidak akan ditanya tentang yaitu teman-teman kalian, tentang kerabat-kerabat kalian, lebih lagi adalah teman atau kerabat yang jauh. Kalian tidak akan ditanyakan oleh Allah nanti di hari kiamat tentang itu semua. Tapi yang akan ditanyakan oleh kalian semua yaitu bagaimana kalian ini apakah telah mengajarkan, memberikan tarbiyah kepada anak-anak kalian, kepada istri kalian. Ini adalah lingkaran yang mana wajib kalian perhatikan. Maka ajarkan kepada mereka, ya, pastikan mereka ini di dalam rumah tangga kalian ajarkan kepada mereka tentang kalamullah, tentang Quran, dan hendaknya kalian ini memastikan ada suatu kerutinitasan di dalam setiap harinya akan bacaan Quran. Coba kalian ini kumpul kepada mereka, ya, bersama mereka, istri dan anak-anak kalian, dan kalian buat halakoh membaca Quran setiap harinya bersama mereka, dan pastikan mereka ini berkumpul bersama kalian dan kalian menyimak bacaan mereka, walaupun mereka baca sofhah yaitu satu halaman, kemudian anak-anak yang berikutnya baca satu halaman, kemudian juga disesuaikan apabila ada anak kecil kalian, maka suruh baca dia, kalian perhatikan, kalian simak, baca dia ayatin, 2 ayat atau 3 ayat atau yang dia mampu, kalian perhatikan dan jadikan ini bacaan Quran ini wirid, rutinitas kalian sehari-hari sampai kalian ini bisa menghatamkan Quran, menyelesaikan Quran itu sampai hatam di dalam rumah kalian, dengan harapan setiap kalian baca Quran tersebut dan kalian simak, ya, kepada anak dan istri kalian dengarkan dan kalian simak, itu turun yaitu rahmatnya Allah dalam rumah tangga kalian, turun keberkahan pada rizki, pada harta kalian, dan kalian ini menjadi orang-orang yang mendapatkan perhatian khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau mengatakan bukan hanya itu, jangan kalian ini cuma berhenti di situ, tapi ajarkan kepada mereka adalah zikir, kemudian istighfar, wirid, sehingga kembali dengan apa yang kalian baca dan rutinitas keluarga kalian, jadikan ini tedum, jadikan ini terus mendawam di dalam rumah tangga kalian, sehingga kalian mendapatkan rahmatnya Allah berkucur ke dalam rumah tangga kalian, dan keberkahan demi keberkahan. Selama itu berjalan, maka tidak akan ada yang akan luput dari anugerah Allah dalam kehidupan kalian. Hafizakumullah wa waffiqakumullah لفعل الخير ولفعل هذه الأمور ولنستفيد من هذه النصيحة لنا لأنفسنا ولكم ولأولادنا وبناتكم، وتكون الثمرة هي الأولاد والأبناء ينشؤون على نشأة حسنة، سيرة طيبة، متصلين بالحبيب صلى الله عليه وسلم ومتصلين بكتاب وكلام الله سبحانه وتعالى، ليقذف في قلوبنا وقلوب أبنائنا وزوجاتنا وبناتنا نور العلم والصلاح والهداية. وفقكم الله والحمد لله رب العالمين. Dan beliau menutup nasihat ceramah beliau dengan mengatakan hendaknya kalian ini memperhatikan sekali tujuan kehidupan kita, dan hendaknya
kaitkan, hubungkan kehidupan kalian kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga apa yang tadi disampaikan oleh beliau mudah-mudahan ada natijah, ada buah yang dihasilkan, ada pengaruh dalam kehidupan kita, dan mudah-mudahan dengan apa yang telah kita dengarkan dan kita amalkan, kita berharap dituangkan dari Allah Subhanahu wa taala nurul ilm, cahaya ilmu kepada kita sekalian, anugerah dan karunia yang banyak. Dan beliau menutup daripada ceramah beliau dengan membaca salawat kepada Nabi Muhammad, dan ini sedikit yang bisa saya terjemahkan dari beliau. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man sami'na al-kalam al-mubarak, nas'al Allah an yarzuqna wa iyyakum al-ilm bima sami'na wa bima sanasma' insyaallah, al-amal bima sami'na. Beliau tetamu kita Al-Habib Haidar bin Abdullah Al-Attas memulai ceramah dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau mengatakan, alhamdulillah kita telah mendengarkan suatu nasihat yang penuh dengan keberkahan dan yang berisi dengan ilmu dan berisi dengan amal. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan mudah-mudahan kita diberikan keberkahan daripada apa yang telah kita amalkan dari apa yang kita dengarkan. Antum taqra'un fi mithl هذا المعهد الأذكار، وهذه الأذكار فيها فوائد للإنسان نفسه في دينه وفي دنياه، تحفظه من المصائب ومن الأسوأ. Kalian semua ya adalah orang-orang yang memang diundang oleh Allah untuk bisa hadir di majlis zikir yang semacam ini. Kalian perlu tahu bahwa majlis zikir yang semacam ini adalah majlis zikir yang bisa menjaga kalian daripada musibah, daripada hal-hal yang buruk yang bisa menimpa diri kalian semua. Abu Darda qila lahu ihtaraqa baytuk, qal ma kana Allah liyaf'al. ثم جاء رجل آخر وقال وصلت النار إلى عند بيتك ووقفت، وقال قد علمت ذلك. فقالوا كيف؟ Itu Sayyidina Abu Darda, beliau pernah mengatakan di dalam satu riwayat bahwa engkau ini didatangkan daripada kebaikan. Maka Abu Darda bilang belum sampai hal semacam itu, dan beliau mengatakan asanis ما كان الله يفعل. قالوا قال له وقفت النار، قال علمت ذلك. Beliau disuruh mengamalkan sesuatu dan beliau jawab bahwa saya belum amalkan itu, dan beliau mengatakan bahwa telah disampaikan oleh beliau, telah sampai kepada engkau adalah api. Maka beliau mengatakan aku tahu hal yang semacam itu. قالوا له كيف ذلك؟ قال النبي يقول من قال اللهم انت ربي لا اله الا انت عليك توكلت وانت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوه الا بالله العظيم لم يصبه حرج او شيء كما جاء في الحديث. وانا اليوم قرأت هذا ما كان الله ليفعل، فلما قلت وقفت قال قد علمت ذلك. وهذه من بركه الاوراد في الرواتب والاحزاب. Dan itu disampaikan bahwa siapa dalam hadis Nabi, siapa yang membaca Allahumma anta rabbi alaika tawakkaltu, di dalam wirdul latif itu ada masya Allah kan wa man lam yasha lam yakun wala haula wala quwata illa billah. Siapa yang mengamalkan ini maka tidak akan tertimpa kepada orang yang membacanya, yaitu kebakaran api. Maka Abu Darda mengatakan tatkala itu diijazahkan, diberikan, disampaikan kepada aku belum mengamalkan. Maka tatkala disampaikan oleh beliau kedua kali bahwa tidak akan sampai kepada engkau api, maka beliau mengatakan aku tahu itu. Kenapa? Karena keberkahan apa yang telah beliau amalkan dari wirid ini. Misalnya هذا راتب العطاس الذي ستقرؤونه والمنصب ما شاء الله حضر ويجيزنا احنا فيه ان شاء الله، كله ماخوذ من السنه النبويه. ماذا عمل الحبيب عمر؟ حدث الاسانيد فقط، حدثنا فلان حدث وجاء بلفظ الذكر عن رسول الله، يبدأ بأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم 3. لماذا؟ في فائدة أيضا سنقولها بعد. Dan alhamdulillah kita akan membahas yaitu tentang Ratibul Attas. Telah hadir bersama kita Munsibul Attas bersama kita, dan beliau mengatakan bahwa Ratibul Attas ini tidaklah diambil kecuali itu diambil daripada sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW, zikir-zikir Nabi Muhammad SAW. Bukan hanya tentang masalah sanad yang nyambung kepada Nabi Muhammad, tapi peletakan itu zikir-zikir itu
diambil oleh Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, bahkan dimulainya daripada a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim, itu tidak lepas tertibnya, itu diambil daripada sunnah an-nabawiyah, yang mana kita akan terangkan daripada faedah manfaat zikir Ratibul Attas tersebut sebentar lagi. هذا الذكر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من قاله ثلاثا كما جاء في الحديث، وذكر ابن كثير هذا الفائدة وسند هذا الحديث في تفسيره. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من قال في يوم غفر له، وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا ويستغفر له 70 ملك 70,000 ملك. ثلاث فوائد: إن مات شهيد، وغفر له، ويستغفر له 70 ملك. في هذا الذكر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم 3 مرات. Beliau memulai tentang zikir Ratibul Attas. Dari permulaannya ada kalimat a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu hadisnya beliau mengatakan, siapa yang membaca daripada zikir tersebut a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim 3 kali dia baca, ya, pada hari itu apabila dia meninggal dunia, yang dia akan mendapatkan 3 faedah. Yang pertama, dia akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia apabila mati di hari tersebut akan mati dalam keadaan syahid. Kemudian akan memintakan ampun 70.000 malaikat kepada orang yang membaca a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim 3 kali. في بعض الأذكار 3، وفي بعضها 4، وفي بعضها 7، في بعضها 10، في بعضها 11، وفي بعضها مرة. كيف هذا؟ لابد أن يلتزم الإنسان بالذي جاء في الأذكار. قالوا مثل المفتاح هذا، إذا زاد سن أو نقص سن ما يفتح، فإذا لابد أن تلتزم بنفس الورد ونفس العدد الذي جاء في هذا الذكر تحصل على السر، وأن زيدت أو نقصت تبطل بركة هذا الذكر وبركة هذا السر. Dan beliau mengatakan bahwa riwayat yang disampaikan tadi 3 kali bacaannya, ada juga ba'dur riwayat mengatakan bacanya bukan 3, tapi dibaca 5 kali, 7 kali, 10 kali, bahkan ada yang dikatakan 9 kali. Kenapa? Kok bisa beda-beda? Beliau mengatakan apabila kita ingin membacanya dengan apa yang kita niatkan, maka akan terhasilkan. Sebagai contoh, beliau contohkan apabila kita memiliki kunci, kemudian kunci tersebut ukurannya berbeda-beda, ya. Ada yang bisa dengan ukuran sekian itu membuka kunci tersebut. Apabila kurang, pintu tersebut tidak terbuka. Maka sesuai dengan ukurannya, apabila kita datangkan suatu niat yang khusus, maka diperlukan jumlah yang khusus. Beliau mengatakan, maka akan terhasilkanlah bukan hanya keberkahan, tapi ada sir, ya, itu hal yang tersembunyi dari manfaat zikir tersebut dengan bilangan tertentu. غالب أوراد هذا الراتب راتب الحبيب عمر كله 3. لماذا؟ كان ابن مسعود يقول كان صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يدعو أو أن يستغفر استغفر 3 ودعا 3. Itu rangkaian baca tertib daripada Ratibul Attas itu rata-rata bacanya 3 kali. Kenapa demikian? Karena ada riwayat dari Abdullah bin Mas'ud bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau ini ingin istighfar atau ingin berdoa, sekerap kali Nabi Muhammad itu ulangi zikirnya 3 kali, kemudian apabila dia berdoa, doanya diulangi 3 kali. الذكر الثاني أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. جاء رجل إلى النبي قال يا رسول الله لدغتني عقرب. قال أما إنك لو قلت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق 3 لم يصبك شيء. Itu dalam Ratibul Attas ada kalimat zikir a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, itu dibacanya 3 kali. Sebab ada riwayat ada satu orang datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengeluhkan, ya Rasulullah, bahwa aku ini disengat kalajengking. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, apabila engkau membaca kalimat a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq 3 kali di hari kamu, maka kamu tidak akan ditimpahkan apapun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الذكر الثالث بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الأرض ولا في السماء 3. من قال ذلك ما أمن من مرض الفالج الريح الأحمر أو الشلل. من قال ذلك 3. Kemudian ada lagi
kalimat zikir di Ratibul Attas, kalimat zikir Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu dibacanya 3 kali. Nah, itu Nabi Muhammad SAW mengatakan siapa yang membaca zikir ini 3 kali, maka tidak akan ditimpahkan dia yaitu penyakit al-falaj, atau itu adalah aman dia daripada sihir. Kemudian dari syallal. Syallal ini adalah penyakit stroke, ya. Itu diamankan, ya, oleh zikir tersebut. Apabila dibaca 3 kali, kita tidak akan kena penyakit stroke. ثم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جاء في الحديث أن من قالها 10 وهي في الراتب 10 لم يصبه وهقة أي مصيبة أو مشكلة في ذلك اليوم. Siapa yang mengamalkan membaca Bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil azim di Ratibul Attas itu 10 kali. Bahkan di dalam hadis Nabi Muhammad juga dianjurkan ada 10 kali. Siapa yang membaca 10 kali pada hari tersebut, dia tidak akan ditimpahkan al-waga, yaitu musibah di hari tersebut ketika dia baca. ثم بسم الله الرحمن الرحيم 3 وبسم الله تحصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله. كثير الأذكار إذا قالها الإنسان بمثل قلب حاضر يكون له سر ومدد ولا يخاف. خلاص إذا قالها عندما الصباح قبل ما يسوق السيارة قبل ما يخرج من بيته يقرأ هذا إن شاء الله ما يشوف شر في ذلك اليوم. Barakat al-adhkar an Rasulullah SAW. Itu ada lagi kalimat Bismillahirrahmanirrahim 3 kali. Kemudian Bismillahi tahassanna billah, Bismillahi tawakkalna billah. Kemudian ada lagi Bismillahi amanna billah wa may yu'min billah la khaufun alaih. Apabila zikir yang tersebut itu dibaca 3 kali, maka di hari tersebut orang tersebut tidak akan merasa takut dengan apapun. Apabila dia keluar dari rumahnya, dan hendaknya dia nggak usah takut, karena dia telah memberikan statement kepada Allah dan mendapatkan jaminan dari Allah, dia tidak akan ditimpahkan dari segala apapun yang dia takuti di hari tersebut. Syarah hadha ar-ratib al-Habib Ali bin Hasan wajab fawaid 8 fawaid موجود إن شاء الله بنرسلها لك بالرسام ترجمة بالإندونيسي 8 فوائد. من ضمن الفوائد قال أنا إذا قرأت هذا الراتب لم أرى بأسا بعد ما أقرأ هذا الراتب، بل قال لبعض الناس قد جاءوا إليه إذا قرأتم هذا الراتب وأصابكم شيء فأنا ضمينكم وأنا على مسؤوليتي لن يصيبكم شيء بإذن الله. Itu di dalam Al-Qirtas karya Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas, yaitu Sarah Ratibul Attas. Itu paling tidaknya seseorang yang mengamalkan Ratibul Attas, dia itu akan mendapatkan 7 kemanfaatan, 7 faedah. Dan beliau nanti mengatakan, saya akan bagikan nanti yaitu fawaid tersebut yang sudah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, tapi saya akan coba meringkas daripada apa faedah tersebut. Beliau mengatakan bahwa Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas mengatakan, siapa yang membaca Ratibul Attas aku ini, maka aku jamin dia tidak akan mendapatkan segala sesuatu yang tidak mengenakan atau keburukan, ya? Dan saya akan menjamin dia tidak akan merasa takut dengan apapun dalam kehidupan dunianya. بل من خواص هذا الراتب أنه يطيل العمر، وإذا قرأ الإنسان وواظب عليه صباحا ومساء إن كان بسحر يفتك السحر ويحفظ من السرق والحرق ومن الغرق. Dan itu beliau mengatakan siapa yang merutinkan Ratibul Attas ini, di antaranya juga apabila dirutinkan bacanya, maka Ratibul Attas ini akan menjadi penyebab kalian dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau katakan juga yang mengamalkan dengan rutin Ratibul Attas ini, maka akan diamankan minas syarak wal gharaq. Ba'din ats-tsalas. Naam, min as-sihr. Diamankan daripada pencurian, dari tenggelam, bahkan diamankan dari bentuk-bentuk usaha sihir, sehingga isi sihir tersebut akan lari dengan berkat daripada Ratibul Attas, daripada kehidupan kalian. Bal hadhihi al-adhkar allati bi hadha ar-ratib qalu tahriq al-jinn bi barakat dhikr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa adhkar al-Maula subhanahu wa ta'ala, dzikrullah azza wa jalla. Bahkan dengan baca Ratibul Attas ini dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala, berkat daripada zikirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikir Rasulullah, maka ini bisa membakar jin yang mengganggu kita. بل قال الشيخ علي باراس لأهل البلد شباب أن قراءتكم هذا الراتب خير لكم من 40 فارسا يحمونكم، أن تقرأوا بهذا ويحفظ البيت وما حواليه من البيوت. 40 haris lakum wa mujaqatil qiraat hadha. Dan beliau mengatakan apabila kita amalkan
daripada Ratibul Atos ini, bahkan Ratibul Atos ini punya jaminan buat kalian yang mengamalkan, kalian ini lebih utama mengamalkan ini dibandingkan kalian ini punya 40 satpam, harisan, 40 penjaga rumah kalian yang ditaruh di sekeliling kalian rumah kalian agar tidak terjadi ini, tidak terjadi itu. Maka Ratibul Atos ini itu menjamin kalian apabila diamalkan daripada hal tersebut. بعضهم يقول كيف راتب العطاء؟ هذا اصلا اوراد احاديث النبي مثل البخاري. ايش البخاري؟ هل هو البخاري من عنده كتابه؟ صحيح مسلم. ايش صحيح مسلم؟ هو اسمه الإمام مسلم. الترمذي، هذا كلها أسماء، وأما اللي في داخلها كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمعنى نقول راتب العطاس ليس أنه هو الحبيب عمر، وإنما جمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم وسأل الله أن ينفع به وسره فيه كما قالوا. Dan apabila ditanyakan tentang Ratibul Atos, apa ini Ratibul Atos? Ya, katanya itu mengambilnya daripada sunnah Nabi Muhammad dari hadis, yaitu Sahih Bukhari, Muslim, kemudian Abu Daud, At-Tirmizi. Dan beliau mengatakan pada hakikatnya bukan itu pembahasan kita. Di dalam Ratibul Atos ini bukannya Ratibul Atos ini berasal dari Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos, tapi ini memang diambil langsung dari zikir-zikir yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هذا بعض الأدعية تعرف طرقها قالوا إلى السماء لإخلاص من قالها ومن جاء بها، لأن مخلصين ألسنتهم ما تكذب وأعينهم ما تنظر الحرام وبطونهم ما تأكل الحرام، فلذلك الله يعطيهم هذه الكرامات من عنده سبحانه وتعالى. ولا سألني لأعطينه. Ada sirfi kabir. Dan beliau mengatakan bahwa apabila kita amalkan, kita pasti akan dapatkan sir daripada keberkahan itu, zikir yang kita baca dari Ratibul Atos. Dan beliau juga mengatakan bahwa Ratibul Atos ini di dalamnya juga ada doa-doa, yang mana doa tersebut apabila kita membacanya galaha, yakni bil ikhlas, dengan keadaan ikhlas, kemudian dengan kehadiran hati, maka doa tersebut akan menembus daripada arsy Allah, yang doa tersebut akan sampai di sisinya Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan menyaksikan bahwa ada keajaiban, ada suatu kekeramatan yang luar biasa dari sir ini Ratibul Atos apabila sang pembacanya menjaga daripada makanannya dari hal-hal yang haram, matanya dari hal-hal yang haram, ucapannya dari hal-hal yang haram, maka bacaan tersebut akan menjadi bacaan yang tembus di sisi Allah. Dan apabila kita minta daripada doa yang ada di dalam Ratibul Atos, sebagaimana janjinya Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi Muhammad, apabila hamba-hambaku minta kepada diriku, la u'tiyannah, akan aku berikan permintaannya, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Umar alim قبل أن يكون ولي، عالم كبير ومجتهد في مذهب الإمام الشافعي، ولم يؤلف شيء من الكتب، بل ألف هذا الراتب لأنه متواضع الحبيب ونسبه إليه ودعا الناس إلى قراءته وبشر في قراءته، فلذلك يقولون سر الحبيب عمر في راتبه. لما قالوا له كما سمعنا من المغرب ما ألف شيء، قال ألفنا رجال وهم بيؤلفون الكتب. الحبيب عمر نسب هذا الراتب من شدة تواضعه، وإلا هو عالم كبير، لكن هذا الراتب نسبه، هو خمولي. الحبيب عمر يحب التواضع، كان هذا الراتب قال العوازة في الراتب، السر كله والبركة في هذا. فلا بد تقرأ صباحا ومساء إن شاء الله، ما تشوف شر، حتى في مشوار طويل معك بالسيارة أو بالطيارة اقرأ ببركة أذكار رسول الله صلى الله عليه وسلم يحفظك الله. Itu pengarang Ratibul Atos ini yang bernama Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos. Beliau sebelum jadi seorang wali besar, beliau adalah orang alim yang luar biasa, mengetahui tentang seluruh ilmu-ilmu syariah, bahkan ilmu ma'rifatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau mengatakan bahwa Habib Umar ini saking alimnya, beliau ini pantas untuk menjadi orang yang martabatnya seperti Imam Syafi'i, bahkan dia mengerti sekali tentang madhab Imam Syafi'i. Dan beliau ini saking tawaduknya, beliau tidak pernah memperlihatkan kealimannya, nggak pernah memperlihatkan daripada kedudukannya. Tapi manusia-manusia tidak mengenal beliau. Beliau katakan, beliau manusia di zaman beliau tidak mengenal siapa Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos. Kenapa? Karena Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos punya sifat sangat tawadu, bahkan khumul. Khumul ini tidak pernah mau dikenal oleh orang lain, tentang kealimannya, tentang zuhudnya, tentang ubudiyahnya beliau kepada Allah, sehingga
beliau mengatakan bahwa aku jadikan ini wirid Ratibul Athos ini untuk kemanfaatan untuk manusia sekalian, dan aku letakkan sir daripada Habib Umar ini adanya di dalam Ratibul Athos. Dan beliau mengatakan bahwa Habib Umar bin Abdurrahman Athos pernah ditanya, wahai Habib, kenapa engkau cuma hanya bisa mengarang ini Ratibul Athos, tidak mengarang kitab-kitab yang banyak? Maka Habib Umar bin Abdurrahman Athos mengatakan, aku akan bukan ngarang kitab, tapi aku nggak bisa ngarang kitab, tapi aku akan jadikan orang-orang yang bisa ngarang kitab. Murid-muridku adalah orang yang mengarang kitab. Inilah sifat tawaduknya Habib Umar, khumulnya Habib Umar di masa beliau ketika beliau hidup. بل جرب مرارا تكرار أن من قرأ الراتب 41 مرة على حاجة ما في نفسه قضيت حاجة كائنا من كانت وقد جرب هذا كثيرا. Dan beliau mengatakan tadi ada yang lewat dari saya, hendaknya amalkan ini Ratibul Athos sabahan wa masaan, pagi hari dan sore hari, sehingga ketika kalian amalkan pagi dan sore hari, insya Allah kalian dimanapun, apabila kalian ingin mengadakan perjalanan miswar atau perjalanan yang jauh, baca ini Ratibul Athos, sehingga kalian udah nggak usah pikirkan masalah apapun yang terjadi, itu kalian akan diamankan daripada rasa takut kalian, dan keburukan di hari tersebut tidak akan terjadi kepada kalian. Bahkan beliau mengatakan tadi, tambahan beliau, siapa yang mengamalkan Ratibul Athos 41 kali dia baca, dengan dia mempunyai niat khusus, qudiyat hajatuh, maka akan ditunaikan hajatnya dengan niat yang khusus yang dia pasang dan dia niatkan kepada Allah melalui pembacaan Ratibul Athos ini. Insyaallah تقرؤون في هذا المعهد وحفظ الله الكياي والشيخ محي الدين وهذا المعهد والطلاب. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا ويجيزنا إن شاء الله المنصف بهذا الراتب ونقرأه بحضور ونلتزم الأذكار الذي لا نزيد ولا ننقص فيه، لأن هذا الوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ينبغي أن نلتزم فيه. بذلك أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وأن يجعل ما قلنا حجة لنا لا حجة علينا، والحمد لله رب العالمين. Dan beliau mengatakan, ya, insya Allah kita akan bacakan yaitu Ratibul Athos di tempat ini dan di pesantren ini, dan mudah-mudahan pengaruhnya dan buah hasilnya insya Allah akan sampai kepada kita. Dan beliau mengucapkan terima kasih banyak kepada guru kita Da'ilallah Abuya Kiai Muhyiddin, dan hadir bersama kita yaitu Al-Munsib Al-Athos Al-Habib Muhammad bin Abdul Athos. InsyaAllah kita akan dengarkan dan kita minta dari beliau ijazah secara khusus Ratibul Athos ini, dan kita akan baca bersama-sama ya Ratibul Athos ini, tidak dengan bilangan yang kurang atau lebih, dengan bilangan yang sama daripada apa yang telah diijazahkan oleh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Athos, dan kita baca bersama-sama. Dan beliau mengatakan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi hujjah buat memasukkan saya ke dalam surganya Allah, bukan hujjah yang bisa memberatkan beliau untuk bisa didorong ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Ini yang bisa saya terjemahkan. Mohon maaf apabila ada yang luput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. أجزناكم بسندي في قراءة راتب الإمام الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، ورد صباح ومساء، ولكل أمر مهم ولو 3 مرات أو 41 مرة، وفي أدعية وأذكار وصلوات الإمام الحبيب أحمد بن حسن العطاس، وفي المسلك الغريب، وفي وسيلة العباد. أجزناكم لكم ولأولادكم ولمن تحب أن تجيزوا في ذلك. Qabilna ijazah. Beliau Munsib mengijazahkan kepada kita sebagaimana ijazah yang beliau dapatkan dari orang tua beliau sampai ke kakek beliau kepada Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Athos, nyambung kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Athos, yaitu zikir Ratibul Athos masaan sobahan wa masaan. Kemudian beliau juga mengijazahkan ad'iyah, doa-doa, kemudian zikir, kemudian kitab Maslakul Qarib, kemudian kitab juga Wasiyatul Ibad untuk kita amalkan. Dan paling tidaknya Ratibul Athos ini kita baca sehari itu ya bisa, kalau min amrin muhim, kalau penting itu baca 3 kali, tapi paling tidaknya sehari itu sekali, tapi bagusnya itu pagi dan sore hari. Dan ini yang bisa saya terjemahkan.
Yang 41. Yang ijazah juga tambahan tadi 41 ya. Tuzid lakum wahid wa arba'in. Nah, diijazahkan juga 41 kali kalau ada hajat yang sangat penting, insyaallah hajat kita ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, alhamdulillah kita semuanya bahagia sekali mendengar tausiah-tausiah, nasihat-nasihat yang sangat mahal sekali. Yang ini pada hakikatnya nasihat-nasihat ini adalah dari hati dan lisannya baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga zikir-zikir yang beliau ijazahkan, Ratib al-Attas yang begitu luar biasa, faidah-faidahnya yang luar biasa, khasiat-khasiatnya beliau ijazahkan langsung dari cicit ya, pengarangnya, penyusunnya, bahwa Ratib al-Attas tadi ada tambahan sedikit yang tadi dikatakan bahwasanya Ratib al-Attas ini bukan karangan Al-Habib Umar radhiyallahu taala anhu, pengarang ini, penyusun ini, sebagaimana hadis Bukhari, hadis Muslim, hadis-hadis itu, kitab hadis, beliau Imam Bukhari bukan mengarang hadis ya, Imam Muslim bukan mengarang hadis, tapi beliau mengumpulkan hadis-hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalamnya adalah hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan karangannya Imam Bukhari atau Imam Muslim. Begitu pula Ratib al-Attas ini bukan karangannya Al-Habib Umar radhiyallahu taala anhu, tapi ini adalah wirid-wiridnya, zikir-zikirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sedikit Buya tambahkan bahwa guru-guru Buya ya menerima Ratib ini, Al-Haddad, Al-Attas, dan juga yang lainnya yang Buya lihat dalam hidupnya dawa membacanya. Walidi ayahanda memakai Haji Ahmad Taha Musawi, dan juga gurunda Buya Ki Muhammad Yahya pesantren Darussurur radhiyallahu anhumah, dan juga guru-guru yang lainnya. Beliau selama hidupnya sampai wafatnya mengamalkan Ratib al-Attas ini, dan beliau-beliau ini juga ulama-ulama besar ya, wali-wali besar yang kita semuanya itu banyak mendengar. Bahkan ada sebagian yang pernah bertemu, yang menyaksikan bagaimana keistiqomahan beliau-beliau, keulamaan beliau-beliau, karomah beliau-beliau, mustajab doanya beliau-beliau. Di antara amalan beliau-beliau yang Buya saksikan dalam hidupnya, dimanapun, kemanapun, adalah Ratib al-Attas ya, Ratib al-Attas. Nah, kita sekarang menerima ijazah ya dari cicitnya langsung. Nah, amalkan oleh kita Ratib al-Attas ini. Kalau punya hajat yang sangat sulit sekali ya, bacanya 41 kali, terus dibolak-balik 41 kali bacanya dalam satu majelis. Jangan 41 kali dibagi-bagi 41 hari, jangan, tapi 41 kali dalam satu majelis ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini menjadi penyambung ya, penyambung kita semuanya ke hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, sambungkan oleh beliau-beliau. Alhamdulillah, semoga beliau-beliau oleh Allah dipanjangkan umurnya dengan kesehatan dan keafiatan ya, dan dijauhkan dari segala bala, dari segala fitnah, dari segala musibah, dan dikubul segala hajat-hajat oleh Allah Ta'ala. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
أيضا نشكر المترجم بسطامي في المترجم ما شاء الله. نشكر. Alhamdulillah ya khair mutarjim, Masya Allah. Terima kasih kepada Al-Ustadz Bustami yang telah menerjemahkan. Alhamdulillah begitu bagus ya rangkaian terjemahannya dan kita alhamdulillah bisa memahaminya dengan baik. Jazakumullah khairan katsira ahsanal jaza wa radiya ankum afdalar ridha adadar ramli wal hasa wa adada ma hata bi ilmuh. Alhamdulillah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqihna wa qarabatin lana fi dinina مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أذقياء علماء نحظى بالخير ونبنى شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقرنا بالرضا منك الحدود واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر السر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر أمريت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي ظاهري أمريت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وبطيني وظاهري أمريت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء همير وعادي وعلى ذريتي وبطيني وظاهري يسير الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظوما وسجب منا دعانا كرما كريما أنت رب الكرما يسير الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظوما منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرما يسير الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظوما وسجب كرما يا كريما أنت رب الكرما اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك يا ربنا اعترفنا بأننا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لي ربي ومولودنا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محب أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا من لا باكتساب بالمصطفى الرسول نعظى بكل صول صلى وسلم ربي عليه عد الحمد وآله والصحب عداد طش الصحب والحمد لله في البدء والتناهي الحمد لله رب العالمين وإياكم أكرمكم الله ما شاء الله جزاكم الله